Che lingua batterà al mio orecchio? Chi ascolterà le mie canzoni? Salii per boschi neri con la pioggia d'argento che batteva fra nuvole soffici e illusori veli, e salii fino alla cima del passo, dove tutto ciò che termina è dietro e avanti è ciò che in discesa comincia, dove l'Italia si nasconde tra labirinti di pietra. Maciarò, sbilf mataran, par tant timp clamât mi àn, in chê volte si podeve fâ mateçs e si cjoldeve a mudâsi in façolets, par podê palpâ biei pets, a leâ la code ai bûs, a mangjâ ridic cui ûfs, a cirî il miluç de magne che va ator par la campagne. Allora gli dei venerati qui erano fauni e silvani. Poi sono venuti i Romani e allora si sono rifugiati sui monti. Successe così due secoli prima di Cristo. Io c'ero già allora ed ho visto. Aquileia, colonia latina, eodem anno in agrum Gallorum est deducta, tria milia peditum, quinquegena jugera, centuriones centena, centena quadragena equites, acceperunt, tresviri deduxerunt, Publius Cornelius Scipio Nasica, Caius Flaminius, Lucius Manlius Acidinus. Arrivarono i Romani, 3000 soldati con le loro famiglie, poi centurioni, cavalieri, anch'essi con le loro famiglie. Nacque così Aquileia, la città fortezza, che si raggiunge rimontando il Natisone per lo spazio di circa 60 stadi e serve d'emporio alle nazioni illiriche che abitano lungo l'Istro, le quali vi portano le produzioni marine, il vino che mettono in botti di legno su carri e l'olio. E i Romani vi conducono schiavi, pecore e pelli. Fuggirono i nostri dei ed io andai con loro. Da quella volta non ci siamo più fatti vedere dagli uomini. Ma i nuovi dei non riuscirono a impedire eventi spaventosi e terribili, come quello che si verificò nel 452 d.C. Io c'ero e tutto ho visto. Arrivarono gli Unni. Cun lôr Atile al rivà e il mont dut al ruvinà, al mont cheste peste nere, invincibile lui al jere, parcè che di Arès la spade intun cjamp veve cjatade, sarpint Atile daur man, sport vampîr, dragon di cjamp al podeve deventâ, e uman daspò tornâ. I Uns a vevin nâs chicjâts, picjui voi, cuarp malsidrâts, musis plenis di sfrissadis di curtìs, ruvinadis fin di cuant che a jerin fruts, fuarts a jerin, ma tant bruts. Insbigjeti i Uns sui cjavai levin cence polsâ mai, la cjar crude che a mangjavin, fra lis cuessis la scjaldavin. Jù pes Alps culì al rivà e Aquilee al circondà, al passà un grum di timp e lant vie cun la sô int pielzâ al steve, al crin che dì ducj a vevin di partî, ma un fat stramp al sucedè, che Procopi lu scrivè. Te mê la dee Tee e Piginomene àn fîs e lûs anatolâts, gl'us àn dâts ment e prosedrei al tu barbaro stes a fô duemsene Ebe, Ebe dee pelarginôs, Egi pûr putinôs, tu tes Poelos periti. Adiante cun ta cae Beotus trefunta, enzende tu anfinidiu sunt ois, tecnois ecnastenai, tu stei Plachideis ate mutua di tetesimus pantapassion voltas, tamen automete incendes, Zeus tate pitu noc tu tu patros ferenzal, uto dea pantanas tes, Poleos canastae geneste. Insomma, racconta Procopio che la mattina dopo, all'alba, mentre i barbarus, i barbari, stavano per abbandonare l'assedio e andarsene, un pelargos, una cicogna, che su una torre delle mura aveva il nido e vi allevava i piccoli, di lì all'improvviso con i suoi figli, exanastenai, cioè volò via. E mentre la cicogna padre volava, i pelargideis, i cicognini, non erano ancora capaci di volare bene, e un po' volavano accanto a lui, un po' si facevano portare dal padre, e così, volando, se ne andarono ben lontani dalla città. E Procopi al va indenant cu la storie sô contant che al pensà Atile: miei restâ ca, parcè che i ucei no varessin mai pensât di lassâ la lôr citât se no vessin vût paure che no je par nie sigure. Ai soldâts uns di restâ a assediâle al comandà. Dopo che cussì al disè, colà jù il mûr si viodè, là che il nît jere logât. Cussì a entrarin inte citât di Aquilee i Uns, e li i derin fûc. De citât grande che e jere, no restà piere su piere. colline, per verzieri, per foreste, per sentieri, per stradine, per vallette, per sorgenti e per boschette, io correvo come il vento. Era l'anno 568, un re gagliardo con il popol longobardo dal Predil si calò giù. 100.000 erano e più, stando su Monte Maggiore, Alboino l'invasore contemplò il futuro acquisto, io lì c'ero e tutto ho visto. Fu da quella volta che si chiamò Monte del Re. Igitur cum rex Alboi cum omnium suo exercitu fulgique promiscua multitudine ad extremos Italiae fines pervenisset. Vennero i Franchi e il primo marchese fu Everardo. Io ero sui monti con i partigiani longobardi, ci chiamavano Pagans quella volta. Vennero gli Ungari a fare terra bruciata, vennero gli Ottoni tedeschi, altri padroni. Nel 1077, anno del Signore, Enrico IV fondò il patriarcato. principio con la magia. Sapevo tutto delle erbe e delle pozioni, capivo il linguaggio degli uccelli e dei lupi. Mettendomi in testa un cappellino rosso potevo diventare invisibile, o quasi. Una volta vidi scendere per le mie montagne un trovadore, si chiamava Walter von der Vogelweide. "Spirito gentile di rosso vestito", mi disse, "che tu vuoi venire meco e accompagnarmi, che io devo scendere ad Civitatem Austriae, che sono ospite dello patriarca Folker di Hellebraskirchen." Io gli dissi di sì. Era un grande poeta e suonava il liuto bene come nessuno. E che sono questi gomitoli pigri di multicolori pensieri oziosi che s'adattano alla noia del viaggio? Miei sono, ma non della mia poesia né del mio liuto. Eppure malessere cullano e tedio. Proteggimi, Signore, da questa malinconica accidia. Affido a te la mia persona e i meandri che la fantasia oziosa costruisce. Vi sono impulsi del cuore che il pensiero trova come purpurei massi sul suo dritto cammino. Ma è dritto questo cammino? Non vi sono forse ragioni che il cuore possiede eppur non sa? Cosa dici dell'amore? Questa debole forza che triste lieto il cuore fa battere, il pianto fa barriera nei giorni infelici, che come scudo incantato rimandano giorni infelici, in cui giacciono scudi che rimandano giorni felici, che contengono scudi di giorni felici all'infinito. Cosa non fa l'amore? Ah, l'amore! Muove lui le montagne, ammansisce lui le belve, sa fare dell'estate inverno e dell'inverno la primavera. Non ci credete? Ascoltate. In Friuli, paese quantunque freddo, lieto di belle montagne, di fiumi e di chiare fontane, è una terra chiamata Udine, nella quale fu già una bella e nobile donna chiamata Madonna Dianora, e moglie d'un gran ricco uomo nominato Gilberto, assai piacevole e di buon'aria, e meritò questa donna per lo suo valore d'essere amata sommamente da un nobile gran barone, il quale aveva nome Messere Ansaldo Gradense. A Madonna Dianora mandò a dire che per suo amore stava per morire, che per lei qualsivoglia gran follia pur di averla senz'altro fatto avria. Nel mese di gennaio qui vicino voglio, disse Dianora, un bel giardino pieno di fiori, d'alberi e verzura, come se fosse maggio addirittura. Ansaldo, pur sembrandogli cosa grave e quasi impossibile, pur seco propose di voler tentare qualunque fare se ne potesse, e in più parti per lo mondo mandò cercando se in ciò alcun si trovasse. Si sparse la notizia e dal Levante venne in Udine illustre negromante. Disse ad Ansaldo: «Se mi pagherai, questo giardino presto tu lo avrai. Per sue magie ridotto in schiavitù, dai monti fui costretto a venir giù. E semi e ramoscelli a perdifiato piantar mi fece nel terren ghiacciato. Con le sue arti fece sì che la notte alla quale il calendi gennaio seguitava, e la mattina apparve un de più bei giardini che mai per alcuno fosse stato veduto, con erbe, con alberi e con frutti d'ogni maniera. Pomi serosi sbieli su al cjapà, a Dianora li spuartà, ma pintide si ere za. Cheste storie no je finude inmò, ma al è biel che ognun cumò, tant che i plâs, finîle al pò. Cosa non fa l'amore? Ah, l'amore! Muove lui le montagne, ammansisce lui le belve, sa fare dell'estate inverno e dell'inverno la primavera. Il Minnesänger, mio padrone, mi disse una volta: è l'amore che fa bella la donna, lo stesso e non può fare la bellezza, essa sola non rende amabile nessuno. E venne in Friuli il leone di San Marco, e vennero gli Ungari, e vennero i Turchi, io c'ero e ho visto tutto. 1420, la patria del Friuli era sotto il patriarca duca Tec, e in lo ditto millesimo se rese la signoria di Venezia, ed era principe messer Tomas Mocenigo. 1431, vignirono li Ongari a Rosazzo, vignì del campo il conte Carmagnola cun la so compagnia, e la sua zente remasi a Coneggian, ma venner li capitani sottoscritti con tutto lo so esercito. 1471, corsero li Turchi presso Udine e presso Cividale, e brusarono Mortean e più vile. 1477, a dì ultimo ottobre fino al dì de San Leonardo, li Turchi rompono lo campo della signoria e pigliarono presoni assai e brusarono. ai viodût il Savorgnan che une spade al veve in man, e daûr dai omis si levin, che cambiâ il mont a crodevin. La mattina seguente, che fa la oribile zornada della zobbia grassa, in la città di Udine, al 27 febraro 1511, siando all'alba uscito il Savorgnan Scariot fora dalla porta di Aquileia, et siando in quella mattina perciò levata tutta la città in arme, sonando di continuo la campana di castello e la più parte delle campane della terra a martello, senza comandamento del luogotenente, solo per ordine dato dallo Scariot. Serate le botteghe e andati dalle guardie dei muri, secondo l'usato, per l'anteditta suspicion, che era sparsa pretutto per alcuni de capi della sua fazion, apposta per concitare lo popolo insieme con i villani alla sedizion, promettendogli dar a sacco tutta la nobiltà degli avversari, donde gli erano retti come cani alla cazza, aspettando si desse fuoco alla bombarda e si rasasse la brena al malfatto. Per modo che appena potemmo dimorare dapoi disinar per esequir sì abominanda scelerità, imperoché gionti che sono a la casa de messer Jacomo Castello appresso il Gorgo, alcuni di loro corsero drento exclamando: "A sacco, a sacco, a foco, a foco, a fiamma!" Là San Pier di la citât in aloro soi scjampât su lis monts di Monreâl. No si steve nuie mâl. giorno in giorno mi si fa maggiore il celato dolore. E quando spero fuggir questo pensiero, più veloce che dardo segue il core. Se poggio faticosi aprici monti, se per obliqui calli scendo in ombrose valli, ove le fere veggo e gli arboscelli, ove le belle ninfe intorno i fonti tra fior vermigli e gialli guidan leggiadri balli, se cantar odo gli amorosi augelli, se mormorar i rivi chiari e snelli, altro non odo mai, né gli occhi miei veggon altro che lei. A tal son giunto, amore. Questa bellezza altro non è che un lampo chiaro dell'alma che sfavilla e splende come il sol fa dal cielo e tutto il campo denso del corpo luminoso rende. Ma talor vien che tenebroso inciampo e quell'interno raggio osta e contendere il passar dove l'alma immanda intero, sì come opposto al sol, nuvolo nero. Cuant che la gnot si parte di chei siei crets e di chei siei dirups tant dirupâts, cuant cussì in prime schinzi inemorât vad incercjant li fiestis e i secrets, cuant cui um in plui stricjâts sui jets si cjatin a stâ miei che mai sein stâts, cuant cui contadins ducj cuancj fruçâts tin stindît intor lu fûc in jeç, cuant che polsin i ucei sui arbusits, cuant che duarmin i ucjants dal ortolan, cuant cui pastôrs robin i pitinits, cuant che i nuvits àn plui content in man, cuant che i gjambars pascolin cits cits. Jo pensi a vô, mio ben, a vô, mio dan. E come il rosignuol dolci carole menan i rami allor del verde stelo, così à le belle lagrime e le piume si bagna amore e gode al chiaro lume. Occidunt nobis, Galatea, soles, suffugit mensis celeri volatu, et cadunt animi, mora nulla tarda temporis agris, cinge mi collum niveis lacertis, artius stringas quid moraris? Basiis me, me obrue, basiis me, obrue crebris. 1531. 1. Apparse una cometa il 14 agosto, la quale era fissa sopra Medum, con gran splendore, grossa in lo capo, nel quale era più luce che in lo resto. 1532, al 5 aprile, apparsero in Friuli tre soli, durarono ore 3. 1532, a dì ultimo settembre, fu vista una cometa verso levante alle 10 ore, e la cosa mostrava verso il cielo alta per mezzo mezzogiorno, durava ore 2 e continuò giorno. Durava ore 2 e continuò giorni 15. Eh sì, il cielo era pieno di magie, non ci si stancava mai di guardarlo. Ma non era tutto. Nelle lunghe notti d'estate ci trovavamo sui monti. Fantici, cudifs, crivapetis, strasis, bifs, salvanuz, fadis, pagans, cjalcjuts, gjatis, marangulis, cans, strions, vencui, salvans, scrati, erbaluts, zaganis, magnis cul minuç, redodes, maris di gnots, guriuts, torches, strii, tartaruts, maçarots, dracs, pesarui. Aganis. Fra i giunchi, profonda e chiara era l'acqua, mossa appena nell'anfratto da impercettibili libellule. Sulla mia testa le foglie sussurravano l'eterno Te Deum delle felici cose che il creato ognor rivela. Sulla china, albine margherite spuntavano in ineguagliabili corone, fra loro mi chinai sul ginocchio e poi la frescura e l'alzarsi melodioso d'un suono come un tintinnio di sprone mi fece inginocchiare, finché il volto protesi e le mani giunte fin sul liquido argento tesi. Fu allora, oh, fu allora che dal profondo dei miei occhi scorse incerto presagio, nebbia, una visione. Sul fondo, verso di me saliva nudi i tremolanti seni e come chiare alghe d'argento vivo i capelli. La mia dama, in tutto simile agli istanti pieni in cui la vidi il giorno degli orpelli. Cavaliere, mi disse, cavaliere, il tempo è pur passato, con voce di sirena, ma il mio cuore di te non s'è scordato. Tendimi le mani e stringiti a me con le dita, così che tu sappia che per te c'è speranza e vita. Tesi tremanti le dita nel freddo elemento albino, e le mani mi sentii stringere, gelide come il mattino, e fluttuava verso di me algo piovra la incolore chioma, e c'era stregata forza in quelle nude braccia, in quella voce scrigno che a sé mi traeva, e verso il trasparente algido fondo mi giaceva. Un moto spaventoso, ecco, tremante, scuotonsi muri, nuove guise e strade. Vento non è che da rinchiuse tane tenti fuggire i duri ceppi infranti, ma la terra vacilla, a cui pesanti son troppo ormai le gravi colpe umane, e noi, dormendo pur con l'ombre vane, stiamo a scherzar de lievi sogni erranti. Lacrime, dolore di carne e di terra, lacere vesti nere di madri, lacrime. Ero con il poeta nel suo castello, mentre l'Orcolat si scrollava di dosso il paese. Lacrime, dolore di carne e di terra, lacere vesti nere di madri, lacrime. Poi sono tornati gli Unni, due volte. Avevano elmetti a punta e parole di ghiaccio. Avevano gas che uccidono all'istante. Avevano lanciafiamme che bruciano i paesi. Avevano treni bestiame. È ritornato anche l'Orcolat, io c'ero e ho visto tutto. Oh, se il taramot al fos un orcolat, ingjaulât, salvant, fuarton e trist, bon di sdrumâ cença fadia ator glesias e storia e di parâ in maseria sbicocas e ciscjei. Oh, se il taramot al fos un maçarot, pelôs, gras, vuarp e bigot, che al va sdrondenant di not cjadenas sui tets. Oh, se il taramot al fos il cjalcjut, il cjalcjut dal taramot e da muart spirt pesarin, ghigno strasameât che ti salta dintor cuant che tu duars. Oh, se il taramot al fos un dragh, platât, dismenteât, vivarôs e lusint che sot via al va sgarfant. Lagrime. Ma ci sono terremoti che non distruggono case e paesi. Ci sono terremoti che scuotono dal di dentro, ci sono terremoti che distruggono l'uomo. Al podeva capitâ ancje a ti, nassi intun pegnaton tra zovàs e zufignes des stries cença procès, al dolôr grant de na mare. Me soi cjatât a passâ de chês bandes. Se po dal rest tornâ indavôr a sceljarès d'essi normâl, che me convien. fat, pi che altre, al è sintîse de n'atra banda. Lu sai che al è dificile da capî par chei che no àn vût chista fortuna almancul na vota. E jessi mat al vûl dî che tu cjamine pa la strada e intal stes timp la tô mence e ise a beve intuna ostaria, opûr tu sâs denant de te a strenziti la man. Se podarès talment davôr, a scegliarès d'jessi normâl, che a me convien. Cuant che soi deventât mat, ere massa distrat, no ai podût godimi la scena. E propit sul pi biel, cença che mi inacuarzi, i àn metût sù un altri film. Ce confusion, de nuot, ce confusion, ce confusion, no riès a durmî, ce confusion, de nuot sul jet, i ven ducj a cjatâmi, de nuot, no riès a durmî sul jet, ce confusion, de nuot, i ven ducj a cjatâmi, li caldanes de la normalitât. Ce pôra, da li voltes, i me roba dal dentri, e i rît nechi, i rît, i rît nechi, muses, vuei, cueres, nâs, muses, feminis, omi, omi, feminis, muses, i rît nechi, ce confusion, no riès a durmî, i ven ducj a cjatâmi, nechi, i rît, anzal, diaul, faç, martel, crous, becs, code, i rît nechi, de nuot. Anzal, diaul. Se podarès tornâ indavour. Se fos normâl, e audarès al vint a scrivi poesias sui toi cjavei, descolç, su l'aga de Andrês in cerca de la sorgent, e a la sera, cjocs de luna, cencja mai stufâsi de gojâ il nostri amôr. E po, sui arbi, in cerca de nîts, sui lavres, un vie. Se e fos normâl, a sunarès dutis lis cjampanis e po via pa chei prâts a deventâ flôrs, âfs e la mêl. Se fos normâl.